Ado ulama mangatokan itu zamannyo zaman fitrah namonyo, Pak. Mungkin apak-apak, ustad-ustad, ado mancaliak dalam WA, itu yo tabik tangih awak, Pak. Ibo ati awak dinyo. Anyo kecek dek kanti nan sabalah, urang gaek Nabi Muhammad tu kafir, nyo masuak narako nyo. La ilaha illallah, Pak. Apo ndak ngaji? Ah, contoh, "Walamma aradallahu tabaraka wa ta'ala ibraza haqiqatihim Muhammadiyah." Dan takala Allah berkeinginan meletakkan nur menjadi insan yang sempurna, wa izharuhu jisman wa ruhan bi suratihi wa makna, maka Allah zahirkanlah nur itu menjadi tubuh dan ruh di dalam rahim seorang perempuan. Naqalahu ila maqarrihi wa mumarihi min sadafati Aminata Zuhriyah. Siapa dia? Itulah perempuan pilihan yang perangainya luar biasa baiknya, diletakkanlah nur di dalam rahim seorang perempuan yang bernamo Aminah. Pertanyaan ambo, urang pilihan ndak Aminah ko? Abdullah ko urang pilihan ndak? Ah, lai ka mungkin urang pilihan akan melahirkan junjungan alam, rahmatan lil alamin, bisanyo nanti dikatokannyo urang kafir, tingga di narako, la ilaha illallah, Pak. Innalillah. Nah, makonyo umat Nabi Muhammad, kok ado awak mangecek mode itu, Pak? Kok ndak disapo awak di Nabi bisuak di akhirat, baralah ka ibo ati. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.